Mata upu e 5 o isi upu le malaia a o I Papelonia. O loo whaapea ona whetala I mai o Jehova, whauta, o te whaauso ina le matangi e whaumatia I Papelonia. A to fo ima inanto wo eno no fo to ton ho e langa mai I ate au. O te awina atu I Papelonia o e whaasavili saito, la to te whaasavili ngia o ia. Ma mantua sa aina atu lo nanu. A wala tu te tau mai ia I o naitu umai le aso le malaia. Ia lolo ule tangata whanawhana ula na au whana. E whana atu ai, I le ua lolo umaila na au whana. Ma le ua mita ilo na ofutau a mea. A wafoina I whaasawina o na tau le lea. Ia matua wha umatia na au umalava. E pā ufo I e ua whasi o tiele nu o kaletaia. Ma e ua tuia ua ati e pā I o nala. A waiwi lava ina tumulo lantou nuu le angasala I le pa io Israelu. E le tu ua Israelu po I uta e lo natua o Jehova o au. Ina so sola ia o tau a ito tonu o Papelonia. Ia taitasi ma whaasawina o lo na ola. O wana I whano o tau ila na angasala. A wao le tausanga le nei o le tau I masuia Jehova. Na te tau ia tuai ia te ia lo na taui. O Papelonia o le ipu auro lea I le a ao Jehova. Ua o na aile lalolangi uma. Ua feinu nuu I lona waina. O le mea lea ua whaavale ai nuu. Ua whaafose I ona pa ua Papelonia. Ua momomo. Ina au yo ia o tau ono o ia. Ina avatu ia ni pulu pasama I lona tinga. A tonu e malolo ai o ia. Na tātou fofo ina Papelonia. Aile I malolo ai o ia. Ina tātou tu ua ia o ia. Mata itasi maalu I lona nuu. A waola na sala ua paiantu I le langi. Ua mawalunga e o iao. Ua whaalia Jehova la tātou wami o tonu. Ina o mai ia. Se tātou tau watu I Siona le ngā luenga Jehova lo tātou watua. Ina whaapupula ina ia o ufana whana. Ina whaatumu ina ia o talita. Ua whaoso ina Jehova lo tō tupo me tai. A waolo na fina ngalo e tau ma Papelonia. Ia whaumatia ia. A waole tau I masui le nei a Jehova. O le tau I masui lava o na olo na malu malu. Ina si ia I lunga o le tangawai o Papelonia. Ia whaamalo sia le leo leonga. Ia tōfia tangata leo leo. Ia tōfia au e tanu. A wawa fina ngalo lava Jehova. Mana whaia le mea na ia whetalai mai ai I e ononofo I Papelonia. O oe nā le mau I le vaitele. Ua tamau a inga I oloa. Ua o mailo I unga. Le fua o lo mata pea pea. Ua tautou Jehova o au ia te ia lava ua whapea. E moni. O te whatumuina o I tangata. E peo le se aleka. E pāfo ila lantou alanga ia te oi. Na whaia e ia le lalolangi ilo na mana. Na whatumawina e ia le atu laulau ilo na poto. Na fofola ina fo e ia o le langi ilo na whaautauta. Watu lei mailo na si ufofonga. O na tele eile o le vai le langi. E avae fo e ia o le usa mai tulu inga o le lalolangi. E whaia e ia le wila atua ma le ua. E au maia fo e ia le matangi mai ana mea e te wai o loa. Wata itasi ma valea tangata umai le aiso lanto poto. Wata itasi ma whaamaina fo I tufunga whai mea ua mea. Ono le tupua wata. A wao le mea pepelo rana tupua ua mea. E le ai fo I se manava ia te ilatou. E whatau waa ia mea. O le ngā luenga e tau e mua. E whano lava I latou I ona po e tau ia ai I latou. E le peio ia mea le tofi o Iakopo. A wao ia lava na whaia mea uma. O Israelu fo I o le toto o lona tofi lea. O Jehova o au. O lona sua whalea. O oe o la uatongi. O lea upenga o le taua. O oe ua outu I mamamoi nai nuu. O oe fo I ua ufa umatia ai malo. O oe fo I ua outu I mamamoi nai le solo whanua ma leti eti e ai.
O oe foi ua au tui momomoina ai le kariota ma le tie ai. O oe foi ua au tui momomoina ai le tane ma le fafine. O oe foi ua au tui momomoina ai le toia ina ma le tamaititi. O oe foi ua au tui momomoina ai le tau lea ma le tau pou. O oe foi ua au tui momomoina ai le leo ma moe ma lana lafu. O oe foi ua au tui momomoina ai le tangata ngalue whanua ma ana povi e lua. O oe foi ua au tui momomoina ai tai ma whaipule. Ua au tau wia foi I Papelonia, mai lantou uma o eno nofo I Kaletaia. La lantou wa ambio leanga uma wa lantou whaia I Siona I o autou luma. Ua feta lai mai ai Jehova. Whaauta, o te whaia oe maufili, o lo feta lai mai ai Jehova. O oe nā le maunga na te whaumatia. O le whaumatia ai le lalolangi uma. O te whaalolo ulima I lunga ia te oe. Ma o fuli ifo ia te oe mai papa. Ma o whaia oe ma maunga ua mu. Lantou te le avea se maa ia te oe whai ma tulimanu. Po se maa e whai ma whaavae. A wai whai oe ma whaatafu nanga e whaavavau. Ua fetalai ma ia Jehova. Iau tausi I lunga le tanga vai le lalolangi. Ia ilia le pū I nuu. Iau tausa au niuni nuu e tau maia. Ia whaala e au I malo o Ararata. Ma meni, ma aseke neso. E tau maia. Ma ia tō fiali e pule I au e tau maia. Ia wa e fo isolo fanua e peio le se a leka tau fulufulu. Ia sa au niuni nuu e tau maia. O tupo me tai, ma ona tai, ma ona fai pule uma. Ma le nuu uma ua ia pule iai. E ngā tete le lau ele ma le tinga. A wae tu mau le pule Jehova I Papelonia. E whaile nu o Papelonia ma whaatafunanga. E le ai se no foai. Ua tu ua le tau e toa o Papelonia. Wa lātou no foi olo. Ua mawaelo lātou malosi. Ua avea I lātou ua ni fafine. Ua susunu ina na mea e mauai. Ua ngau ia o na wha mau wha lava. E momo le tangata televave. E whetai ai le tangata televave. O le ave fe au fo I e whetai ai le ave fe au. E ta watu I le tupo Papelonia. Ua matua e ala na a ai. Ua maua fo I ala. Ua whaamu ina u I le afi. Ua atu vale tangata tau. A wao whapeo na whetalai mai o Jehova au le atuo Israel. O le tama whawhine a Papelonia e peo le mea soli ai saito o ia I ona po. E soli ai. E to I titi ane. O na o ai lea I ona po. E sele ai I a te ia. Ua aina au. Ua whaumatia ne puka nesa. Le tupo Papelonia. Ua whaia au e ia maipu e le I o. Wana foloina ue peio le tanimo. Wana whaatumu ina lo na manava ya umea whaafia. Wana tulia lava au. E whai ane le ua nofo I Siona. O le sawa ina o au malo utino ia ilunga o Papelonia lea. E whai ane fo I Jerusalem. Ia ilunga o eno nofo I Kaletaia lo toto. O le mea leo lo whapeo na feta lai mai ai o Jehova. Whauta. O te whaia lau whinaunga. O te matua tau I fo I masui o na o oe. O te whaamate ina lo na vai. Ma whaamatutu ina lo na vai puna. E whai fo I Papelonia ma whaupu e ngā maa. O le mea e whale ai luko. O le mea fo I o foai. Ma uisa ai. E le ai fo I se no foai. Lātou te whetangisi whaatasi e peo leona ta anoa. Lātou te leo te telefo I e peo ta mai leona. O te saundia a lātou tausa minga a o vevela I lātou. O te whainu fo I ante I lātou ia o nā. Ina ia lātou oli ma moe le moe whaavavau. Ma lātou le ala mai. Ua wheta lai mai a Jehova. O te ave ina ifo I lātou e peo ta mai ma moe ia whasia. E peo ma moe poa fo I ma o ti poa. Ua ea se saka. Ua maua le na vi ia I le lalolangi uma.
ua ea Papelonia ma mea ofo ai nuu. Ua alua ele vai lunga o Papelonia, ua ufitia o ia i le tele o na peau. Ua fai o na aai ma faatafunanga. O le fanua na umati ma le lafulafua. O le nuu le ai se tangata e nofo ai. E le uia ne ai fo i se atalii o se tangata. O te tau atu i apele i Papelonia. O te toa e ilo na ngutu le mea na ia foloina. E le toi ngā solo atu fo i ate i o nuu. E solo i lalo fo i le pao Papelonia. Lo unu ue. I nao ese atu ia i totonu i ate ia. Ma ia taitasi ma whaasau ina lo na ola ai le toa sa telo Jehova. Awane i whaavai vai o outou loto. Awane i outou fefefe i le tala i langona i le nuu. Awa e sau le tala i le tausanga. E muli ane fo i le tala i le tasi tausanga. E iai fo i le sau ai le nuu. E tau vale a faipule ma le a faipule. O le mea le a faauta. E o mai ai o na pou te tau i atu ai i tupua ua taa Papelonia. E wha mai na lo na nuu uma. E pa ufo i totonu ia te ia o na tangata uma ua fasiotia. O na alalanga fia i leo le langi, ma le lalo langi, ma mea uma ua iai. O na o Papelonia. Awae o mai i te ia tangata whaatafuna mai le tu i matu. O fetalai mai ia Jehova. E pa lava Papelonia. O tau tangata o Israelu ua fasia. E pa ufo i fantasi ma Papelonia o tangata ua fasia inu umalava. O outou ua sao i le pelu i nao ia outou. Aua le tutu i outou manatua Jehova ai le nuu mamao. I outou manatunatu fo i Jerusalema. Ua whaamaina i mantou. Ma wawa mantou whaalongo i le luma. Ua ufitia o mantou mata i le masiasi. Ua uluatu tangata ese i mea pa ia i le falo Jehova. O le mele a whaauta. E o mai ai o na po. Ua fetalai mai Jehova. O te tau i atu ai i o na tupua ua tā. E feo i fo i tangata manunu ai lo na nuu uma. E ui lava ina arua e o Papelonia i le langi. E ui lava ina te ua fo i ia le olo i le mea maua lunga e malosi ai o ia. Ai o antu mai ate au o e whaatafuna i ate ia. Ua fetalai mai a Jehova. O le leo le alanga mai Papelonia, ma le olo pala ina tele mai le nuu o Kaletaia. Awa ua whaatafuna ina Papelonia Jehova, ma ua whaumatia ia le leo tele na ia te ia. Ua taalili mai o na ngalu e peo le vai e tele. Ua vangana mai o lantou leo. Awa ua o ia te ia. O Papelonia lava, o lena te whaatafuna ina. Ua puea o na tangata totoa. Ua ngauia latou au whana. Awa o Jehova le atua. O ia e tau atu. E matua tau atu e ia. O te whainu ia o nā. O nā lii. Ma o na tangata popoto. Ma o na taitai. Ma o na whaipule. Ma o na toa. Latou te momoi le moe e whaavavau. Ma latou le ala mai. Ua fetalai mai ei le tupo Jehova o au. O lo na suafa lea. O lo whapeo na fetalai mai o Jehova o au. E matua so loia i lalo pao Papelonia lau tele. E susunu ina i le afi o na pui ma walulunga. O nu e ngā lulu e fua i latou. O tangata fo i ngā lulu e ma le afi. Ma lai loa i latou. O le upu na whai atua i Eremia le perofeta i Aseraia le atali o Neria. Le atali o Maaseia. Ina ualu atu o ia whaatasi ma se te kaia le tupo iuta i Papelonia. I le whao tausanga o lana no fo inga. O Seraia fo i o le alifi le muia. Na tusia i Eremia i le tusia tasi o le malaya uma o le ao o i Papelonia. O ia upu uma ua tusia i a Papelonia. O whai atu fo i Eremia i a Seraia. A e o i Papelonia ma e ai. Ma whai tau i nei upu uma. Na e whai atu wai lea. Jehovai. Ua e fetalai mai i le nei mea ina ia wha umatia. Ina ia le aise no fuai. O se tangata po o se manu. Ai whai ia ma wha atafunanga e wha avavau.
A uma ona e faitauina o le nei tusi. Ia e no no ai se maa, ma la foina I totonu e forate. E te whai atu foi. E whapea ona ngoto papelonia, ma leto e ea I le malai au te whao o ai, I ona lunga. E lailoa foi I latou. Ona ngata leo upo I Yeremia.